Siz diyorsunuz ki nefesten uzak dur. He. Neredir aklı ya bunlar? Siz benden canımı isteyin daha iyi. Yiğit yok. Gelip gelmeyeceği belli değil. Sen yoksun. Bu deli seni bırakmaysa sen onu bırakacaksın. Eğer oğlunu geri istiysen Tahir'in sana yakınlaşmasına izin ver. Biz kötü bir şey yapmıyoruz ki. Niye kimse bize inanmıyor? Nefes, ölürüm. Tahir, oğlumuz için. Ben seni sevdim.